Oke teman-teman, sahabat YouTube, ini adalah for aqua. Saya memakai for aqua untuk meloloh burung saya. Kita tahu bahwa for aqua itu butirannya sangat kecil-kecil, seperti ini ya, sangat kecil sekali. Kalaupun dia nanti diberikan ke air, itu pun masih kecil-kecil butirannya, sehingga kita akan kesulitan untuk memberikan ini ke burung. Seperti ini ya, bisa dilihat. Nah, ini sudah kita seduh, hasilnya pun kecil-kecil. Misalkan kita menggunakan pingset, baik pingset yang bengkong ataupun yang lurus, kita akan sedikit kesulitan dalam mengambilnya. Mungkin dapat 2, dapat 3 gitu ya. Dan saat meloloh pun kita terbatas karena memang pingset itu nggak begitu panjang ya. Apalagi kalau dia sudah terbang, takutnya kalau nanti dia terbang keluar gitu kan kalau tangan kita masuk. Nah, di sini saya akan sharing bagaimana cara simpelnya. Saya pakai sedotan yang agak besar, diameternya seperti ini ya. Saya berikan gagangnya, saya masukkan kayu, kemudian bagian pucuknya saya gunting. Kita buat seperti itu, kita buat serapi mungkin ya, hanya dengan modal sedotan. Nah, ini kita akan coba langsung praktek. Kita bisa lihat hasilnya wow banget, baik dengan butiran kecil ataupun dengan por yang mungkin dihaluskan. Itu dengan sedotan seperti ini akan lebih efektif, dan kita bisa memanjangkan. Kita berikan gagang kayu sehingga hasilnya saat kita meloloh kita juga akan merasakan nyaman dan tidak melukai di bawahan kita, karena kita menggunakan sedotan yang ujungnya sudah kita gunting ya. Jadi por yang kecil pun bisa masuk beberapa butir ya, mungkin 6 butir, 7 butir, 8 butir. Kita enak, kita praktis dalam hal kenyamanan saat kita meloloh. Oke, buat teman-teman yang sudah punya lolohan, yang mau meloloh dengan por buatan sendiri yang dibuat bubur ataupun agak cair seperti itu, ataupun dengan butiran yang kecil-kecil seperti ini, kita bisa memanfaatkan sedotan yang berdiameter agak besar, dan kita potong bagian pucuknya, kemudian tangkainya kita bisa tambahkan dengan kayu. Semoga ulasan ini bermanfaat untuk kawan-kawan semuanya.